Hnub no yog hnub vas thib 4 lub 5 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv tau tuaj mus muab kuv thawj teb qos rov qab ntaus dua li ntawm no lawm. Neeg vum loj ces neeg tub nkeeg neeg vum loj, lam ua ntau xwb xyov ua puas tau na. Cov kwv tij sawv daws tub tub nkeeg nrau tau ntau npaum li no los xyov puas yuav dob tau, puas yuav tu tau, thaum tu tau lawm puas yuav tuaj khawb tau, muag tau nyiaj coj mus siv. Es lam muab thaij rau peb sawv daws tau saib tau pom hais tias txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no yog nws kuj muaj ntau tsav ntau yam khwv noj khwv haus. Yog yus nquag ces yeej tsis ntshaw nyiaj siv, tiam sis yog yus tub nkeeg ces yeej ua neeg nyob ntshaw nyiaj siv kawg nkaus li. Xab maim no koj txawm cog tau ib tsob dib, nqa tau ib lub dib pais muag xwb los yeej tau nyiaj. Nyuj kua txob, txiv tsawb, kab tsib, ib puas tsav yam tau nyiaj lawm na. Tiam sis qhov kuv nyiam ua no ces ua qos ntoo no mas nws yog phim phim cov neeg tub nkeeg tsawv li peb cov no no, es thiaj li tau muab tsheb nrau vim rau qhov tias qhov khiaj no ces me ntsis fab nroj thiab tub tub nkeeg ces yuav tau ua muab tsheb nrau li no ces thiaj li tsis fab heev heev thiab thiaj ua tau thiab no yom. Ces ua tau peb xyoos dhau los lawm ces xyoo no muaj muaj nroj lawm, ces yuav tau tsum muab nrau li no tso mam li cog rau es thiaj li tu tau. Qhia li no rau tej txheeb tej ze sawv daws hais tias peb nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no yog ib lub teb chaws uas muaj ntau tsav ntau yam khwv noj khwv haus, tiam sis vim peb tub nkeeg peb thiaj li txom nyem xwb na.